Díoghait a d'urbhla. Conas atá tú. Tá óam tharbheith simú chúiseanna éagsúla. Ag measca stara, teangólaíochta, cultúr agus rúndíomhara. Tá níos mó ná 400 cloch óam in Éireann. Tá an chuid is mó dóibh suite I gcontae Chiarraí, contae Chorcaí agus contae Fort Láirge. An córas scríbhneoireachta is sinne in Éireann. Is í óam an orm scríbhneoireachta is sinne in Éireann í. Ag dul siar go dtí thart an 4 go dtí an 6 haois AD. Tugann sí nasc díreach dúin le héireann ársa. Ag soláthar léargas an gaoth chur lua thucaithe na héireann cumarsáid agus eolas I gló. Chun óam a léamh an gcéad dul síos, tosaigh ag an mbun thaobh na láimhe clé. An dara dul síos, lé suas, thart agus síos an taobh eile. Deara úthúil. Tá a scríbhneoireacht difriúil le héan chóras eile. Cóhéanta de línta díreacha snite feadh imil cloch. Tá an simplíocht agus an nádúr geoméidrach ina chúis le go seasan sí amach agus go mbíonn sí éasca a aithint ó scríbhneoireacht ársa eile. Nasc leis an teanga. Tá gach líne in óam ag teacht le litir nó fuam sa tean Ghaeilge. Tá sí ina nasc bunúsach le forbairt na Gaeilge mar cheanga. Agus cabhraíonn sí le teangólaithe tuiscint áil conas a dathraigh sí le himimeacht ama. Tábhacht chultúrtha. Tá óam ceangailte go dlú le haireacht agus le féinúlacht na héireann. Is minic a bhíonn ainmneacha, ginilig, nó san chomharthaí in scríofa ann. Rud a léiríonn tábhacht shuntasach na finne agus na háite in Éireann ársa. Éireacht mhuan. In ainneoin gur sean í, spreagann óam fisreacht agus inspiráid fós sa lá atá inniu ann. Úsáideann ealaíontóirí, ceoltóirí agus dearthóirí comhaimsire ina gcuid oibre. Mar shampla Fógra Féile Dermot Kennedy, Tattoo Bambi Thug, nó Seodra Snitche le cló óam. Simbal na seasmhachta. War óam trí íseanna de athrú, cuilíniu agus an cultúr curtha faoi chois. Léiríonn a marachtáil, dionbháilteacht, cultúr agus teanga na héireann. Agus mar sin is simbal iad de cheasmhacht agus de éanúlacht. Grámór, Molly.